Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram syai'un lillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma arzuqna ya Rabbi fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita melanjutkan pengajian hadis kita dalam kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, yang telah diterjemahkan oleh Hadratul Marhum Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Moga-moga dengan keberkatan kitab ini Allah subhanahu wa ta'ala memberkati kehidupan kita dan mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kita, dan juga mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala merahmati kedua orang tua kita dan semua guru-guru kita di mana jua mereka berada, dan juga mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat penyakit COVID-19 ini yang sedang melanda dunia, dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan keamanan, ketenangan di seluruh dunia ini. Amin, Allahumma amin. Kita akan sambung pengajian kita bab yang ke-44 ya, dalam kitab Riyadhus Salihin ya, bab yang ke-44. Maka sampailah kita kepada hadis yang ke-6 para jemaah sekalian ya. Hadis yang ke-6 dalam bab yang ke-44 ini. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala arani fil manami atasawwaku bisiwakin faja'ani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhar fanawaltu as-siwaka al-asghar faqila li kabbir fadafa'tuhu ila al-akbari minhuma. Rawahu Muslim musnadan wa rawahu al-Bukhari ta'liqa. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, saya pernah melihat diri saya sendiri dalam impian, fil manam ya, di waktu saya sedang bersugi, iaitu sedang bersiwak ya, baginda Nabi SAW memperjelaskan ya, dengan menggunakan sebatang kayu siwak, kemudian datanglah padaku dua orang lelaki, yang satu lebih tua daripada yang lain, lalu siwak itu hendak saya berikan pada orang yang lebih muda. Tiba-tiba ada seorang yang berkata padaku, berikanlah kepada orang tua. Oleh sebab itu, maka saya berikanlah kepada yang tertua di antara kedua mereka. Diriwayatkan oleh Imam Muslim sebagai musnad dan oleh Imam Bukhari sebagai ta'liq. Hadis yang ke-7. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min ijlalillahi ta'ala ikrama dhi syaibatil muslim wa hamilil qur'ani ghairil ghali fihi
wal jafi anhu wa ikrama dhi sultanil muqsit hadithun hasan rawahu Abu Dawud. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setengah daripada cara mengagungkan Allah Subhanahu wa taala ialah dengan jalan memuliakan orang Islam yang sudah beruban serta orang yang hafal Al-Quran yang tidak melampaui batas ketentuan dalam bacaannya dan tidak pula meninggalkan pembacaannya. Demikian pula memuliakan seorang sultan, iaitu penguasa pemerintah yang adil. Hadis ini berupa hadis hasan yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Hadis yang ke-8 pula di dalam bab yang ke-8, di dalam bab yang ke-44 ini. Ya, kita baca 3 hadis lah sikit para jemaah sekalian, ya. Biar agak banyak sikit, ya. Selalu kita baca satu. Kalau hadis itu panjang, biasanya saya baca satu. Tapi kalau hadis itu pendek-pendek, kita baca lebih dari satu lah, ya. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif syarafa kabirana. Hadithun sahih rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Hadithun hasanus sahih wa fi riwayati Abi Dawud haqqa kabirina. Haqqa kabirina. Hadis yang ke-9 pula. Kita baca lagi para jemaah sekalian. Hadis yang ke-9 ni panjang sikit, tak apa. Wa an Maimun ibn Abi Shubaib rahimahullah anna Aisyah radhiyallahu anhuma marra biha sa'ilun fa'a'tathu kisrah wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'atun fa'aq'adathu fa'akala faqila laha fi dhalik faqalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzilun nasa manazilahum rawahu Abu Dawud lakin qala Maimun lam yudrik Aisyah wa qad dzakarahu Muslim fi awwal sahihi ta'liqan faqala wa dhukira an Aisyah radhiyallahu anha qalat amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nunzila an-nas manazilahum. Wa dzakarahu al-Hakim Abu Abdullah fi kitabih Ma'rifati Ulumil Hadis wa qala huwa hadis sahih. Dari Maimun bin dari Maimun bin Abi Shabib bahwasanya Aisyah radhiyallahu anha, iaitu Sayyidatina Aisyah, dilalui oleh seorang peminta-minta lalu olehnya diberi sepotong roti. Juga dilalui oleh seorang lelaki yang mengenakan pakaian baik serta berkeadaan baik. Lalu orang itu didudukkan, kemudian ia makan. Kepada Aisyah ditanya, mengapa berbuat demikian? Ya, ini tidak dipersamakan cara memberinya. Lalu ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, letakkanlah masing-masing manusia itu di tempatnya sendiri-sendiri. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Tetapi kata Imam Abu Daud, Maimun tidak pernah menemui Aisyah. Hadis ini disebut juga oleh Imam Muslim di dalam permulaan kitab sahihnya sebagai ta'liq. Lalu katanya, dan disebutkan dari Aisyah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita supaya kita menempatkan para manusia itu di tempat sendiri-sendiri, iaitu yang sesuai dengan kedudukannya. Imam Hakim Abu Abdullah menyebutkan ini dalam kitabnya Ma'rifatul Ulumul Hadis, dan ia mengatakan bahawa ia adalah hadis sahih. Para jemaah yang dirahmati Allah, hadis-hadis yang kita telah pun saya baca, hadis yang ke-6, hadis yang ke-7, hadis yang ke-8, hadis yang ke-9, 4 potong hadis para jemaah sekalian di dalam kitab Riyadhus Salihin, yang kita sedia maklum bahawasanya
kita boleh lihat dari ajaran-ajaran baginda Nabi SAW, ia merupakan salah satu daripada ciri-ciri sifat-sifat mulianya Nabi SAW, yang tidak lain dan tidak bukan disebutkan juga sifat mulia di sini adalah apa? Satu adalah akhlak. Yang kedua, para jemaah yang dirahmati Allah, ia juga merupakan amalan-amalan, kelakuan-kelakuan, perlaksanaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dari segi menggunakan siwak juga, beliau walaupun merupakan Nabi dan Rasul yang mana ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang ada pada dirinya tidak ada sama sekali cacat cela, tetapi masih menunjukkan kepada kita bagaimana beliau berhadapan dengan orang yang lebih tua dari beliau dari segi melaksanakan ibadah menggunakan siwak, yang ia merupakan suatu ibadah yang agung, yang mana Nabi SAW memperjelaskan, sekiranya kalau umat aku tahu tentang kemuliaan siwak ini, maka akan kuwajibkan kepada umatku untuk menggunakan siwak. Ya, akan kuwajibkan kepada umatku untuk menggunakan siwak, sampai-sampai diperjelaskan, ya, orang yang menggunakan siwak itu bila dia sembahyang lebih baik daripada 70 orang yang solat dengan tanpa siwak. Ya, kerana siwak merupakan salah satu daripada sunnah baginda Nabi SAW, dan juga para alim ulama tidak pernah meninggalkan siwak ini. Ya, selalu di dalam kocek mereka ada siwak, selalu di dalam kocek mereka ada kalam, ada pen, ya, selalu di tangan mereka selalu ada apa? Selalu ada minyak wangi, al-itir, selalu ada subhah, tasbih, ya. Inilah yang selalu dibawa oleh para alim ulama. Tetapi kita lihat para jemaah sekalian, baginda Nabi SAW, ya, memberikan siwak tersebut kepada orang yang lebih tua daripada orang yang lagi satu. Kerana apa? Memuliakan orang tua tersebut. Walaupun orang tua itu di sini tidak dinyatakan bahawasanya ia adalah ayah Nabi, tetapi apa? Adalah orang yang tidak ada kena-mengena dengan Nabi SAW. Maka orang itu lanjut usianya, sudah tua usianya, baginda Nabi SAW menghormati orang tersebut. Dan juga kita boleh lihat para jemaah yang dirahmati Allah, baginda Nabi SAW juga memuliakan orang yang sudah apa disebutkan dekat sini adalah orang syibah ataupun orang syaibah, ya. Selalu kalau dalam bahasa Arab kita sebut syaibah, ya. Kalau dalam bahasa Arab kita sebut syaibah, tapi selalu sudah digunakan dalam perkataan bahasa Arab disebut apa? Syibah, ya. Syibah ni apa para jemaah sekalian? Syibah ini adalah orang tua. Ada lagi diperjelaskan syibah ini adalah orang yang sudah usianya lebih daripada 45 tahun ataupun sudah sampai kepada 50 tahun. Ada lagi diperjelaskan orang itu kalau beruban maka sudah dinamakan syibah para jemaah. Berarti apa? Syibah ni dia orang tua dah para jemaah sekalian. Ya, dia orang tua. Ada sebahagian dari para alim ulama kita lihat mereka tu bagaimana, bukan hanya uban di rambut, tapi ada juga uban di janggut para jemaah sekalian, ya. Ya, jadi apa daripada kefahaman yang boleh kita faham di para jemaah sekalian, kalau sudah ada uban di rambut, ya, kalau sudah ada uban di janggut, ya, ada ulama jelaskan kalau ada uban tu jangan dicabut para jemaah sekalian. Sebab apa? Makruh hukum dia, ya. Jadi bagaimana para jemaah sekalian? Nah, uban di situ diperjelaskan bahawasanya
kita ini sudah pun sampai kepada usia senja, ya, sudah pun sampai kepada usia tua para jemaah sekalian. Jadi tak perlulah untuk kita cabut uban tersebut kerana memperingatkan kepada kita tentang hari tua kita. Kita ni sudah tua. Jadi yang dinamakan orang tua, bagaimana tu para jemaah sekalian? Perlulah dia siap-siap. Siap-siap apa Ustaz? Ya, siap-siap segala macam persiapan yang ia akan bawa pulang, yang ia akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi senang cakap apa? Dia kena siapkan dia punya bag lah para jemaah sekalian. Dia kena siapkan dia punya luggage, ya. Dia kena siapkan dia punya bekal yang ia akan bawa pulang untuk ketemu Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis yang hadis tersebut juga disebutkan apa? Disebutkan tentang orang yang hafal Quran yang tidak melampaui batas ketentuan dalam bacaannya. Ya, melampaui batas di sini para jemaah sekalian, memang kita disuruh beribadah sekuat tenaga kita, ya, sekuat tenaga kita, kuat-kuatlah kita buat ibadah, ya. Jangan hanya kita buat ini dah lah, cukup lah hari ni lah, aku dah tak nak buat lagi lah. Itu bukan ibadah yang dinamakan kita buat ibadah sekuat tenaga. Itu kita kalah dengan nafsu yang disebut dengan nafsu malas para jemaah sekalian, ya. Kita kalah dengan disebutkan nafsu yang malas. Seharusnya kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ini sekuat tenaga kita dan tanpa henti. Ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan kita berhenti. Cuba sedaya upaya. Tak kuat kalau hari ini kita hanya mampu buat sekadar membaca Al-Quran sekadar satu muka surat, jadi besok jangan sampai kita baca kurang dari satu muka surat. Seharusnya kita baca lebih daripada satu muka surat. Nah, begitulah yang dimaksudkan yang dimaksudkan oleh baginda Nabi SAW. Demikian pula yang dijelaskan oleh baginda Nabi SAW, ya, di depan sultan, ya, di depan sultan ni bagaimana maksudnya para jemaah sekalian, ya. Sultan yang dimaksudkan sini adalah sultan yang adil, sultan yang muqsid katanya, ya. Maksud adil muqsid di sini tu apa para jemaah? Maksud sultan, ia boleh sekarang ini kalau dekat negara kita sudah tidak ada raja. Yang ada di negara kita adalah adalah pemerintahan, ya. Pemerintah, kita ada prime minister, kita ada presiden. Jadi ini sesuai juga disebut dengan sultan para jemaah sekalian, ya. Apatah lagi kalau sebahagian daripada negara-negara yang masih ada raja. Raja di situ disebutkan dengan raja yang adil. Adil di sini para jemaah sekalian adalah apa? Adil dari segala-galanya. Maksud adil di sini, mana yang salah dinyatakan salah, mana yang benar mana yang betul dikatakan betul. Itu maksud raja yang adil. Jadi bagaimana? Perlu juga untuk kita menghormati raja yang adil, ya. Perlu juga untuk kita menghormati pemerintah yang adil, ya. Tak boleh kita membuat sesuka hati kita para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha, ada sepotong hadis Nabi SAW itu memperjelaskan bahawasanya kita ini wajib taat kepada orang yang berkuasa ke atas kita. Orang yang berkuasa ni raja, pemerintahan, ya. Walaupun yang jadi raja, yang jadi pemerintah itu adalah seorang hamba, kata Nabi SAW, ya. Seorang hamba, kalau tidak silap saya, abdun habasyiyun, kata Nabi SAW. Abdun habasyiyun ni apa? Habasyah, arti Habasyah ni orang yang berkulit hitam. Sebab apa? Di zaman dulu orang yang berkulit hitam ini dipandang dengan pandangan orang yang paling rendah. Selalu mereka dibuli pada jemaah sekalian, ya. Selalu mereka dijadikan sebagai seorang hamba. Kata Nabi SAW, walaupun yang menjadi ketua pemimpin itu, pemerintah itu adalah seorang hamba yang berkulit hitam sekalipun. Berarti apa? Senang cakap apa? Orang dulu memandang orang-orang ini low class para jemaah sekalian. Sedangkan agama Islam tidak pernah mengajarkan low class, high class.
Ya, low class, high class tu bagaimana? Ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia orang yang paling banyak bertakwa, maka dia orang high class di sisi Allah taala. Tapi kalau dia orang yang paling malas ibadah, malas bertakwa pada Allah taala, dia adalah orang yang low class di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Nabi SAW menjelaskan, walaupun sampai diperintah oleh seorang hamba yang berkulit hitam sekalipun, selagi dia adil, selagi dia tidak mengganggu ketertiban yang telah ditetapkan, ya, yang telah ditetapkan. Contoh, katakan kita sebagai orang Islam, kita wajib solat, ya, kita mesti solat. Kalau kita tak solat, tak boleh. Selagi kita diperbolehkan untuk solat, selagi itulah dinamakan itu pemerintah yang adil. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakadha, ya. Dan pada hadis yang ke-8 pula diperjelaskan bahawasanya, ya, daripada hadis Amr bin Shu'aib, yang ia mendapatkan hadis ini daripada ayahnya, dan ayahnya mendapatkan hadis ini daripada datuknya. Tu dia para jemaah sekalian, dia yang bahawasanya baginda Nabi SAW bersabda, tidak termasuk, laisa minna, tidak termasuk daripada, apa maksud tidak termasuk juga kita boleh faham, bukan daripada golongan kami. Tu dia, ya, golongan laisa minna man lam yarham saghirana, bukan, tidak termasuk dalam golongan kami, iaitu umat Islam, orang yang tidak belas kasihan kepada golongan kecil. Ya, maksud golongan kecil di situ ialah apa? Baik usia ataupun kedudukan. Ya, baik usia ataupun kedudukan. Ya, usia berarti apa? Kita nampak orang apa? Orang yang usianya kecil. Orang yang usianya kecil, mungkin orang yang lebih kecil usianya daripada kita. Contoh, katakan kalau dalam keluarga usia awak 40 tahun, dalam keluarga ada adik awak usia 38 tahun, ya, 39 tahun, 20 tahun. Itu orang yang di bawah usia. Ataupun bagaimana? Orang yang apa? Kedudukannya kecil. Kedudukannya kecil tu bagaimana? Contoh, awak bos, ada pekerja, jadi pekerja tu di bawah awak. Perlu kita sebagai bos ini mempunyai sifat belas kasihan terhadap pekerja kita. Ya, mempunyai apa? Sifat kasihan terhadap pekerja kita. Juga kata Nabi SAW, serta tidak termasuk dalam golongan kita pula orang yang tidak mengerti kemuliaannya yang tua di antara kita. Ya, man lam yarham saghirana wa ya'rif syarafa kabirana. Itu dia para jemaah sekalian, ya. Iaitu tidak termasuk dalam golongan kita pula orang yang tidak mengerti kemuliaan yang tua di antara kita. Maksudnya apa? Para jemaah sekalian, boleh kita faham di sini adalah apa? Bukan hanya kita perlu kasihankan kepada anak kecil, bukan kita perlu kasihankan kepada orang yang lebih kecil usianya dari kita, bukan hanya kita perlu mempunyai perasaan kasih sayang, kasihan terhadap pekerja kita, tetapi juga kepada orang tua. Orang tua di sini, ya, orang tua di sini Nabi SAW sebutkan sebagai umum. Jadi umum di sini boleh kita faham tu bagaimana para jemaah sekalian. Satu yang boleh kita faham, orang tua adalah ayah dan ibu kita. Nombor dua, orang tua adalah walaupun dia bukan ayah dan ibu kita, tapi dia orang tua, ya, bukan sedarah senasab dengan kita, walaupun sampai dia bukan seagama dengan kita sekalipun, perlu kita mempunyai sifat belas kasihan. Contoh, katakan kalau kita balik rumah, ya, kita nak naik lift, ya, kita nampak ada orang tua, seharusnya apa? Jangan kita masuk lift dulu, pegang pintu lift tu, kasih orang tua tu masuk. Dah orang tua tu masuk, apa kita buat? Tanya dia tingkat berapa, kita tekankan. Dah sampai pada tingkatnya, kita pun kasih tahu, ini tingkat tadi yang awak nak pergi. Pegang pintu lift tersebut, kasih dia keluar. Bila dia dah keluar, barulah kita lanjutkan perjalanan kita. Hakadha, begitu para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kita mempunyai apa? Belas kasihan
Tengok Nabi SAW jelaskan apa? Laisa minna, kata Nabi SAW, man lam yarham saghirana. Tengok, bukan daripada golongan kami orang yang tidak mempunyai kasihan terhadap yang kecil. Ini dia para jemaah sekalian. Ini dia para jemaah sekalian. Kalau dah kepada orang yang lanjut usianya, baginda Nabi SAW mengajarkan kepada kita untuk kita mengasihani mereka, bagaimana pula kalau itu adalah ayah dan ibu kita? Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha, ya, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kita sifat apa? Sifat saling kasih mengasihi antara satu dengan lain, saling menghormati antara satu dengan lain, dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kita sifat hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Yang muda menghormati yang tua, yang tua menunjuk sifat yang baik kepada yang muda. Ya, kalau dalam keluarga, ya, suami menghormati isteri, isteri menghormati suami, anak menghormati orang tua menunjukkan sifat rahmah kepada anak. Ya, kalau ia sebagai seorang imam, ya, sebagai seorang seorang pemimpin, senang cakap, kalau dia pun sebagai seorang imam yang memimpin solat, maka jadilah dia imam yang mempunyai sifat rahmah kepada jemaahnya yang ada di belakang. Kalau dia sebagai seorang ketua umat Islam, jadilah dia ketua umat Islam sebagai ketua yang mengasihani rakyatnya, dan rakyat juga senantiasa mendoakan ketua tersebut. Kata beginilah dia. Saya rasa kalau alam ini semua, manusia di muka bumi Allah Ta'ala ini mempunyai sifat saling tolak ansur antara satu dengan yang lain, menghormati antara satu dengan yang lain, mengasihani antara satu dengan yang lain, maka dunia ini akan aman. Kita lihat sendirilah para jemaah sekalian, zaman sekarang bagaimana terjadinya pembunuhan, terjadinya peperangan, ya, terjadinya gejolak ini macam-macam yang saya rasa saya nak sebutkan pun saya tak tahulah macam mana para jemaah sekalian. Ya, kita lihat sudah keadaan zaman sekarang ini. Maka apa yang perlu kita buat para jemaah sekalian? Apa yang perlu kita buat? Ya, yang perlu kita buat, kembali kepada ajaran baginda Nabi Muhammad SAW, kembali kepada ajaran asal, back to basic para jemaah sekalian. Bagaimana baginda Nabi SAW itu, ya, mengatur penduduk kota Mekah, mengatur penduduk kota Madinah, sampai dua kota yang mulia ini, Mekah dan Madinah, menjadi satu empire Islam yang agung, yang besar. Sampai dengan dua kota yang mulia, yang suci ini disebut dengan Al-Haramain Asy-Syarifain, yang terkeluar daripadanya cahaya nur nubuwah, akhlaqiyah, rahmahnya Nabi SAW sampai kepada seluruh wilayah tanah Arab, Gulf, Middle East. Daripada Middle East tersebar luas lagi sampai ke Asia Timur, Asia Barat, Asia Tenggara, sampai ke wilayah Eropah, akhirnya sampai ke satu dunia. Sifat kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akhirnya bagaimana? Mana tempat pun kita pergi, mana kita musafir pun, mana kita datangi pun, pasti ada masjid, pasti ada orang Islam, pasti kedengaran azan, pasti ada orang yang mengamalkan ajaran agama Islam, ada orang yang mengamalkan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Kesemuanya ini terjadi bagaimana? Dengan apa? Dengan sifat rahmahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita mampu buat demikian para jemaah sekalian, macam mana kita nak buat? Kita mulakan dengan diri kita sendiri. Mulakan dengan diri kita sendiri. Mulakan dalam rumah tangga kita sendiri.
tentang sifat mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakan dengan apa? Dengan diri kita, dengan isteri kita, dengan anak-anak kita. Setelah itu baru kita keluar dari rumah kita, dengan kita menggunakan, dengan kita mencerminkan budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang terdekat dengan kita selain daripada ahli keluarga kita. Bila keluar dari rumah, siapa? Iaitu jiran kita, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, tak kira jiran kita apakah dia orang Islam ataupun dia non muslim, selagi dia adalah orang yang baik, ya, selagi dia walaupun dia non muslim, dia tak tahu selok belok tentang agama Islam kita, tetapi kalau dia setiap pagi mungkin kita keluar, dia pun keluar, nampak dekat koridor angkat tangan senyum, ya, itu sudah satu kemuliaan yang sangat-sangat mulia, para jemaah yang dirahmati Allah, ya, satu kemuliaan yang sangat-sangat mulia. Maka kita gunakan sopan santun, kita gunakan akhlak, kita menunjukkan sifat rahmah, sifat kasih sayang, sifat hormat, menghormati antara satu dengan yang lain. Pasti kehidupan kita di alam ini akan tenang, kehidupan kita di dunia ini akan makmur, kehidupan di dunia kita ini akan akan aman. Tapi kita lihatlah zaman sekarang, para jemaah sekalian, ya, kasihan kita lihat ada orang, Allahu Akbar, la ilaha illallah, tak dapat nak saya cakap kemukakan, kita faham-faham sendiri sudahlah. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan keamanan ke atas muka bumi ini, dan menurunkan ketenangan dan menurunkan keselamatan ke atas rumah tangga kita, ke atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan semua kesalahan-kesalahan kita, ampunkan semua dosa-dosa kita, dan terima semua amal ibadah kita, baik amal ibadah kita yang kecil, sekecil-kecil pun, sampailah amal ibadah kita yang sebesar-besarnya. Dan juga mudah-mudahan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa memelihara dua kota haram yang mulia, iaitu kota Mekah dan kota Madinah, juga disebut dengan Al-Haramain Asy-Syarifain. Dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala memelihara kota Baitul Maqdis, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara negara kita Singapura, dan juga negara-negara yang lain. Dan juga mudah-mudahan Allah taala angkat wabak penyakit corona ataupun COVID-19 ini, para COVID-19 ini, coronavirus ini, para jemaah sekalian. Amin, Allahumma amin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umr, sihhatan fil jasad, wa si'atan fil rizq, wa taubatan qabla al maut, wa shahadatan 'inda al maut, wa maghfiratan ba'da al maut, wa 'afwan 'inda al hisab, wa amana min al 'adhab, wa nasiban min al jannah, wa rzuqna an-nazara ila wajhika al karim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dulu para jemaah sekalian. Terima kasih atas perhatian para jemaah, dan juga terima kasih atas anjuran daripada Masjid Al-Abdul Razak kuliah kita ini, dan mudah-mudahan kita dapat ketemu kembali insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.